No nii, rommikust. Oleme jälle siin kuulsas Finestali parklas. See kord siis Samlikule. Mul on pill juba peale laetud. Sten jäi hiljaks. Praegu laeb siin. Ammu peal. Samlikul tehtud. Tuleb tõdeda, et suu on liiga täis ja raske on. Ei aidanud see üks trenn ka, et siin me oleme kärus, sest et noh, kes see siin teiste inimeste ees ikka filmida julgeb ennast. Nii, ma ütlesin, et lähen filmin Stenni, aga Sten pois hoopis asjatab seal. Võt, siuksed mehed, näe. Rada on siis. Väga super luks rada on. Midagi nuriseda ei ole. Väga raske lihtsalt. Aga selle jaoks me trennis olemegi. No nii, Sten. Mis raja esmamulje on siis? Parem kui tankol. Piip. Otsa ees on. Parem kui tankol. Ei ma arvan, see on. Saaks selle käega pidama, siis saab nagu sõita ka enam vähem. No nii, kuna siin selles mõttes väga osavad loogereid me ei ole, siis Sten siin setib GoPro'd paika, et paneme me mõlemale peale ja saab nii öelda hobivenna track kuradi review ka.
teen? Väike sättimine. Nüüdi pults oli vahepeal 20. Ma ütlesin, et vabse nii hea sormis on. Ma olin käe siia. Pigem 180-190, siis mõtlesin, et sätin vähe puldi võed, et kõrjadi. Saab analüüsida ka pärast trenni. Ikkagi tippsportlase elu. Selline see elu on. Siis kui ise ei viitsi sõita enam, noh, mis ei viitsi, ei jaksa. Stenni on ikka hea filmida. Vaadata, mis seiklusi ta raja peal teeb. Päris huvitav või. No nii, siikel garaažis, mis me siin toimetame? Ma mordis tõhv välja ja keit õlitatud. Pill nagu muiste. Filtri peab veel ära pesema, aga noh, see on mingi teise päeva teema. Vaatame kohe, kui kuld seis on. Ei ole tegelikult kõige hullem, aga... Suht jama seis on, filtri polegi. Bad joke unlocked. What? Vana hea pill. Tava ikka, jama ikka. Signing off. See you next weekend, või? Võib-olla.